O video kaisa no jolai naisle swnamani ya, just entertainment bagwi swnamjakna mani se. Nong ang mai chamani tamo nai tongsa norok? Norok saimaya maya phano ani breakup wng hwnwi? Saimaya? Dukhu nango belai kheno. Bai kotor samani breakup wng khe mai chari hwnwi nai. Ani bagwi ni mai chai tongo. Bono alo mangso rok kotorma kotorma. Ano mangso bo kwrwi. Jophano biryani abo nai chai tongo kisa tongmani no. Kisa mangso tongo. Nukjaya ta. Nukjaya ta no, nukjaya kisa. Ako norok bai kotani kok khwnaya kung khe breakup wngwi nai mai chari kwbang khe khwnaya kung khe norok nang khwnana muchungo. Breakup wngma jora khe mai si chadi mai. Mangso bai mai. Je moja nango breakup wngmani din hwnkha. Breakup party. Tabuk khe breakup wngkha hwnkhe mai se chanani thas khaye. Borok kapnani, borok dukhu wngnani cha chani mai. Breakup wngmani pore hwnkhe kabya kwrwi tongya kwrwi mai kwbang kwbang chadi. Hwnkhe mai chalai lai no ta. Hingke norok bo breakup wng hangke o bai chikon hingke norok bo mai chalai di, tai breakup party khlai lai di. Hingke chwng tini video thalai no. To hello dosto, aka ho se dos, bisa pasang to norok bagwi teisa Kokborok roasting de twi sopai laha. Chwng tini roast khainai. Hingke norok ani video nugwi sama kana, chwng tini sabono roast khainai. Chuwak nwngwi mwsanai rokno. Tai waisa, tai waisa, o chwla item girl mwsama no naileng taisa. O item girl khatarnak se bwle, pura bwchang bai, bwkha bai pura soman, pura item girl, khatarnak item girl. Oh my God, eba hai item girl ang nukya khu. Hey, bai kotor, khapsa chowai nwngwi nagadi, mwsanani swkang. Nangya, nangya, ang mwsanani swkang. Bwkha tongthokya ani, bwkha swrangya ani, bwkha sathokya ani nang sadi. Nini kha, ni kha, bachuna ta naidi, motaisa ulota bai kha no naidi. Samaya hinmaya kono ta asadi. Hingke tini bagwi aswkno, hingke norok bo chuwak nwngwi nai bahai khe mwsa, norok ano comment khai sadi, ar je chuwak nwngya borok hingke belai belai khe hambai norok chuwak tai nwngdi, ar norok bo chuwak nwngwi nai norok bo viral wngnani muchung khe, chwng bai roast khaijakna muchung khe norok bo chuwak nwngwi nai YouTube o hai khe video yakadi, hingke chwng norokno roast khainai, norokno kisa popular khainai ta, hingke chini bagwi kisa phai tongnai. Hingke ani video no norok chajak kha hingke ani video no like khaidi, ani video no share khaidi, ar ani channel no subscribe khai, ani channel no subscribe khaidi. Kwbangma borok sao je ani video phaiya phaiya hinwi nai, hingke norok ani channel no subscribe khaimani pore hingke norok bell icon o thangwi nai, bell icon o all hinwi tongo, o all o sindi, a all o sini nai norok aro phaiya hingke ani 3 din ni por por no ani video phaio, hingke norok norokni YouTube o thangwi nai, YouTube o thangmani pore hingke subscribe hinwi swijak tongo, a subscribe o sini nai all hinwi kaisa tongo, a all o sindi, all o sinmani pore hingke nwng jene jene subscribe khaikha, aro list phainai, hingke ani bo list phaiyano, hingke norok aro sini nai, norok bo ani video naimano, hingke tini bagwi aswkno, hingke Tiprasa ayuk lokthok.